Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Агропромышленноҫ комплексӗ малашлӑха утӑмсем тӑвать. Республикӑри ветеран-аграрниксем Вӑрнарта пулчӗҫ. Шупашкарта Ехрем хуҫа истори ҫуртӗнче пушар тухнӑ. Сӑрӑсен фестивалӗ хӑй ытамне 3000 ытла ҫынна йыхӑрчӗ. Каччӑсемпе хӗрсем Асамат кӗперӗ ҫинчи тӗрлӗ тӗссемпе капӑрланчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫӗн хакӗ кӑҫалхи вӗрентӳ кампани еплерех иртни ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӗт-ҫу, хӑйма, кӑлпасси, ҫӑнӑх, шурӑ ҫӑкӑр хакӗсем ӳсмен. Ӗне, чӑхӑш какайӗ, пулӑ хакланнӑ. Ҫӗрулми, помидор, кишӗр, сухан, купӑста йӳнелнӗ. Пахча ҫимӗҫе ҫитес вӑхӑтра ҫак хакпах туянма пулать. Тӳрремӗн вӗсене 38 хушма лапамра туянма май пур. Чӑваш Енри кашни муниципалитетрах ял хуҫалӑх таварне сутакан ярмӑрккӑсем уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ административлӑ майпа хака тытса тӑрасса шанни ҫителӗксӗр терӗ. Ҫак тавара туса илекенпе ӑна туянса тепӗр хут сутакансен шутне чакарма сӗнчӗ. Федераци сечӗсемпе пӗр тан тупӑшма майсем тумалли пирки каларӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хӗллехи, ҫурхи тапхӑрсене тӗплӗ хатӗрленмеллине асӑрхаттарчӗ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсем пӗлӳ кунне еплерех йышпа кӗтсе илессине те сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче профессиллӗ пӗлӳ паракан 32 организаци тата 17 аслӑ шкул студентсене кӗтеҫҫӗ. Патшалӑх шучӗпе вӗренмелли майсем пур. Аслӑ пӗлӳллӗ шухӑшлисем республикӑра конкурс тӑрӑх пӗр вырӑна тӑхӑр тулли те сакӑр ҫын пулнӑ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине заявлени паракансем сахалланнӑ. Пӗр вырӑна виҫӗ тулли те тӑхӑр ҫын. Ку студентсен йышне 60 вырӑн таран чакарнипе ҫыхӑннӑ-тӑр. Агроном, агроинженер, зоотехник специальноҫне патшалӑх шучӗпе алла илес кӑмӑллисем чакнӑ, пушӑ вырӑнсем юлнӑ. Украинӑран куҫса килнӗ ҫамрӑксем те Чӑваш Енри аслӑ пӗлӳ илме пултарӗҫ. Вӗсенчен улттӑшӗ кӗҫех студент билетне илӗҫ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫынсене авариллӗ тата пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ кил-ҫуртран куҫармалли республика программи мӗнлерех пурнӑҫланине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ видеоконференцире вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗҫ. 2014-17 ҫулсенче авариллӗ тата пурӑнма юрӑхсӑр ҫӗрте пурӑнакансене куҫарма 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран 3 миллиард тенкӗ федераци фондӗнчен, ытти республика хыснинчен тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑхран. Хальхи вӑхӑтра программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланать. Тӑватӑ пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Улатӑр, Вӑрнар, Комсомольски, Красноармейски, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсенче ку ыйтӑва тимлӗ тишкернӗ. 2012 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен авариллӗ ҫуртсене вӑхӑтра палӑртма йышӑннӑ. Улатӑр, Тӑвай районӗсенче тата Канашра ку ӗҫе вӗҫлемен-ха. Ҫак программӑн иккӗмӗш тапхӑрне пурнӑҫлама пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн коммуналлӑ хуҫалӑх фондӗнчен те укҫа куҫарнӑ. Ҫавӑнпа хула тата район пуҫлӑхӗсен вӗсемпе тӗллевлӗ те туллин усӑ курмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Вӑл подряд организацийӗсене сӑнама сӗнчӗ, ултавлӑ лару-тӑру сиксе тухасран асӑрхаттарчӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Антон Вовк, Республика. Ӑрусен хушшинчи ҫыхӑну ҫирӗп пулсан малашлӑх та ҫутӑ тенӗ ваттисем. Агропромышленноҫ хастарӗсем ҫак кунсенче вӑрнарсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Агропромышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ тӗрлӗ районти хастарсем хальхинче Вӑрнар тӑрӑхне ҫитрӗҫ. Малтанах вӗсене аш-какай комбинатне илсе килчӗҫ. Хӑватлӑ технологисем выльӑх-чӗрлӗх йышлӑ пулни, ҫӗнӗ йышши фермӑсем вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтерчӗҫ. Кунта 300 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли ҫӗнӗ ферма ҫӗклеҫҫӗ. Куккурус уйне кӗмесӗр чӑтаймарӗҫ шурсухалсем. Ӗлӗкрех ку ҫимӗҫе ытларах чухне силоса янӑ. Вӑрнарсем вара вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Куккурус лаптӑкӗ пурӗ 2000 гектар йышӑнать. Сехетре 50 тонна тӗш тырра типӗтме пултаракан комплекс та ҫак тытӑмра ӗҫленӗ хастарсене хавхалантарчӗ. Пӗр кун кӑна 700 тонна тырӑ типӗтсе ӗҫе кӗреҫҫӗ склада. Вӑл практически пӗчӗк хуҫалӑхӑн тырри пӗр кунта кӗрсе тӑрать. Ҫавӑн пек технологипе ӗҫлеҫҫӗ, что чуна савӑнтарать. Ҫамрӑк пулсассӑн халь дальше больше ӗҫлемелле, хӑрамалла мар. И фермӑсене паян куртӑмӑр, мӗнле выльӑхсем тытаҫҫӗ, мӗнле сӗт суса илеҫҫӗ, мӗнле экономи тума пулать. Конечно, ҫамрӑксене вӗрентес килет вӑл енӗпе. Мӗнле каймалла, мӗнле ҫулпа каймалла. Ҫапах та ҫут ҫанталӑк вырма ӗҫне ура хума пултарасран шикленеҫҫӗ. Малтанхи кунсенче пире ҫӑмӑр ҫунипе эпир чакса ларнӑччӗ. Халь кашни хуҫалӑхах ҫак яра куна усӑ курса тыр-пул пуҫтарса кӗртме тӑрӑшать. Пӗтӗмпе районӗпе 45 комбайн ӗҫлеҫҫӗ. Тыр-пул тухӑҫӗ начар мар. Вӑтамран 20 центнер тухса пырать паянхи куна. Ҫавӑнпа та вот вӑйлӑ хуҫалӑхсен, Карл Маркс сельхозтехникӑн, Санар тата хӑш-пӗр хуҫалӑхсен 36, 46 центнер таран та ҫитет. Ҫавӑнпа та пирӗн шанӑҫ пур. Кӑҫал вот районӗпе 40 пин тоннӑран кая мар, пӗтӗм лаптӑкӗнчен эпир тӗш-тырӑ пуҫтарса илесшӗн. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ертсе пынӑ ларура агропромышленноҫ ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗҫ. Аслӑ ӑрурисем курни-илтни хыҫҫӑн ҫак тытӑмри ҫитӗнӳсемшӗн савӑннине пӗлтерчӗҫ. Вӗсен тавракурӑмӗ пачах тепӗр майлӑ улшӑнни пирки каларӗҫ, хӑмла ӳстерес йӑлана чӗртме сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика. Паянхи куна республикӑра вырма ӗҫӗсен 70 проценчӗ вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Тӑвай районӗнче пулса курчӗ. Унти вырма ӗҫӗпе паллашрӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Кунта вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗрремӗш вырӑнта. Урпа кӑҫал савӑнтарать ӗнтӗ. 47 центнер ытла та илсе куртӑмӑр ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул. Тандем ятлӑ сорт элита килнӗ пулнӑ та. Ытти, ытти сортсем те ытларах ӗнтӗ эльф акатпӑр эпир. Эльф как бы и пивоваренный шутланать, сӑра тумакать. И фуража та пирӗн фураж ытларах кирлӗ ӗнтӗ хамӑр выльӑх валли. Кӑҫал ҫумӑр ҫуманран республикӑри чылай хуҫалӑхра кӗрхи культурӑсене пухса илессипе пысӑк ҫухатусем пулчӗҫ. Типӗ ҫанталӑк вара ҫурхи культурӑсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ тесен те юрать. Пӗлтӗрхипе танлаштарас пулсан куккурус тухӑҫӗ кӑҫал савӑнтармасть. Ҫумӑр вӑхӑтра ҫуманнипе вӑл шӑтса вӑй илеймен. Пурӗ паянхи кун эпир 6550 гектар ҫинче пуҫтартӑмӑр. Вӑл пирӗн 57 процентпа танлашать. Тупӑш пит пысӑках мар, анчах та пӗлтӗрхипе танлаштарсан пысӑкрах. Паянхи кун тупӑш 18 центнерпа танлашать гектартан. Мӗн каламалла ӗнтӗ, пирӗн кӗрхи культурӑсем пӗртак начартарах пачӗҫ, мӗншӗн тесен хӗл начар каҫрӗҫ вӗсем. Шанас килет, ҫак ҫурхи культурӑсемпе пирӗн тупӑш пӑрҫа тата пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен ӳсет. Вырмана иртерех тухнӑ тата элитлӑ вӑрлӑх акакан хуҫалӑхсем хирти пуянлӑха тухӑҫлӑ пуҫтарса илесси паллӑ ӗнтӗ. Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ паллах. Кӑҫал тӑвайсем ҫӗнӗ комбайн туяннӑ. Унпа ӗҫлеме те меллӗрех. Тухӑҫа та тӑкаксӑр пуҫтарать. Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарта Ехрем хуҫа истори ҫуртӗнче пушар тухнӑ. Пушарнӑйсен ҫунакан ҫулӑмпа темиҫе сехет кӗрешме тивнӗ. Йӳҫӗ тӗтӗм хӗрлӗ тӳреме те сарса илнӗ. Ҫак ҫурта пӗр ӗмӗр каялла тӑвар усрама туса лартнӑ пулнӑ. Совет тапхӑрӗ вӑхӑтӗнче Ехрем хуҫа ҫуртӗнче инженерипе техника ӗҫченӗсен ҫурчӗ пулнӑ. 1936 ҫулта вӑл Шупашкарти пионерсен ҫурчӗ. Каярахпа унта ҫамрӑксен театрне ҫӳрекенсем хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Юлашки ҫулсенче истори ҫурчӗ пушӑ тӑнӑ. 2007 ҫултанпа ӑна строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлакан хулари управлени сӑнаса тӑнӑ. Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ку объекта никам та сыхламан. Шупашкарта Чернышевский урамӗнче пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ йӗке хӳресемпе кӗрешеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑшлакансем ытла та нумайланса кайнӑ. Вӗсем ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсенче, лавккасенче, подъездсенче ҫаплах чупса ҫӳреҫҫӗ. Йӗке хӳресене тӗп тума ҫуртсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем те вирлӗн кӗрешеҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йӗке хӳресем сывлӑша уҫӑлтармалли шахта тӑрӑх чупнине ҫак парикмахерскинче ӗҫлекенсем хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Кӑшлакансене пула кунти пӳлӗмсенче ырӑ мар шӑршӑ кӗрет. Тирпейсӗрлӗхе пула ҫынсем те ҫак парикмахерскине ҫӳреме пӑрахнӑ-мӗн. Юлашки вӑхӑтра йӗке хӳресем ҫак лавккара та курӑнкалаҫҫӗ. Супӑнь, порошок сутакан уйрӑма ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсен ҫӗрлехи чупӑвӗ хыҫҫӑн супӑньсене сутма ҫук. Мӗншӗн тесен йӗке хӳресем вӗсене чӑрмаласа та кӑшласа пӗтереҫҫӗ. Йӗке хӳресем ӗрченӗшӗн чылайӑшӗ коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене айӑплать. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх, ҫурт картишӗнче тата путвалта яланах тирпейсӗр-мӗн. Чӳречесем те тусан ӑшне путнӑ. Ҫак ҫурта пӑхса тӑракан управляющи организаци кунашкал йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухмалли. тумаллине те пӗлмест. Кӑҫал йӗкехӳресене пӗтерме ыйтса ҫынсем те сахал мар ҫыру ҫырнӑ-мӗн. Кӑшлакансене тӗп тума график тӑрӑх пысӑк ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ-ха. Ҫапах та йӗкехӳресен шучӗ пӗрре те чакмасть. Ҫак ҫурта пӗр эрне каялла йӗкехӳресенчен дезинфекци тунӑ. План тӑрӑх специалистсем тепӗр хут авӑн уйӑхӗнче килӗҫ. Управляющи компанинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ йышши наркӑмӑшлӑ эмел ҫивӗч шӑллӑ чӗрчунсене тӗп тӑвасса шанаҫҫӗ. Хальлӗхе вара ҫынсен чӗнмен кӳршисемпе ҫураҫма тивет. РСФСР халӑх артисчӗ Виктор Родионов ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Виктор Родионова та пӗрремӗш чӑваш студи Мускавра Луначарск ячӗпе хисепленекен театр институтӗнче пӗрремӗш чӑваш артисчӗсем вӗренме пуҫланӑ. Ку ача ну, чӑвашла пӗлмест, вара чӑвашла калаҫма пултарӗ-ши? Шӑлне ҫыртса вырӑс ачи вӗренет чӑвашла калаҫма. Илпек Микулайӗн «Хура ҫӑкӑр», Лев Толстойӑн «Ҫын куҫҫулӗ ҫӗре ӳкмест», Петр Осиповӑн «Айтар» тата ытти хайлавра пурӗ 300 ытла сӑнар калӑпланӑ ҫак пултаруллӑ артист. Вӑл сцена ҫине тухмассерен ӑна куракан хапӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илнӗ. Левитанӑнни пек уҫӑ саслӑ, ҫӳллӗ те патвар арҫынна ӗҫтешӗсем те кӑмӑлланӑ. Уйрӑмах унӑн тӳрӗ кӑмӑлӗпе таса чунӗшӗн. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче республикӑн тӗп хулинчи Волга стадионта Холи сӑрӑсен фестивалӗ 2014 иртрӗ. Ҫак хаваслӑ саманта ҫамрӑксем чӑтӑмсӑррӑн кӗтни вӗсен савӑнӑҫлӑ пичӗсенчен те паллӑ. Черетлӗ сӑрӑсен фестивальне хальхинче 3000 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Каччӑсемпе хӗрсем кунта юриех кивӗ тумтирсене тӑхӑнса килнӗ. Фестиваль хыҫҫӑн пурпӗрех пурте вараланаҫҫӗ. Анчах пылчӑкпа тусанпа мар, асамат кӗперӗ ҫинчи тӗрлӗ тӗссемпе. Фестиваль йӗрки тӑрӑх ҫамрӑксем ҫинче пӗр таса вырӑн та юлмалла мар. Ҫавӑнпа та хастарсем пӗр-пӗрне тӑрӑшсах ҫӑнӑх евӗр сӑрсемпе сапаҫҫӗ. Вӑрлакансемшӗн савӑнӑҫ, фотоӳкерекенсемшӗн вара ҫӑтмах. Ҫанталӑкӗ ӑшӑ та хӗвеллӗ, йӗри-тавра пин-пин тӗспе сӑрланнӑ каччӑсемпе хӗрсем ташлаҫҫӗ. Сӑнӳкерчӗксем паха та ҫутӑ тӗслӗ пулаҫҫӗ. Сӑрӑсен фестивальне пӗрремӗш хут пӗлтӗр йӗркеленӗччӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн интернет уҫлӑхӗнче хуҫалакансенчен нумайӑшӗ хаваслӑ мероприятие тепрер хут ирттерме ыйтнӑ, тет фестиваль ертӳҫи Татьяна Иванова. Савӑнӑҫлӑ самантӑн лайӑхах мар енӗ те пур. Ҫӑнӑх евӗр сӑрӑ пӗр хут ҫеҫ ҫунипех тум ҫинчен каймасть иккен. Ҫавӑнпа та йӗркелӳҫӗсем фестиваль вӗҫӗнче пурне те шывпа сапса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ ҫулсерен производство калӑпӑшне тата хӑватне ӳстерсе Чӑваш Енре республика тулашӗнче пурӑнакансене тутлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Кӗҫех кунта маринадланӑ ҫурма фабрикатсем кӑларма пуҫлӗҫ. Кил хуҫи мӑшӑрӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ ун чухне самай ҫӑмӑлланӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Уй-хиртен пуҫласа лавкка сентрисем таранччен тутлӑ, пахалӑхлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗллеве Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче тӑрӑшакансем мала хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫе тирпейлӗ тата тӑрӑшса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку холдинг виҫӗ сысна фермине пӗрлештерет. Ҫавӑн пекех мӑйракаллӑ шултра выльӑх ферми те кӗрет. Сысна ӑшӗ ҫителӗклӗ. Ӗненнипе вара республикӑри, Тутар Республикинчи Мӑкшӑри, Оренбург облаҫӗнчи хуҫалӑхсем тивӗҫтереҫҫӗ. Эпир пултӑмӑр халь Малтикас ӗне выльӑх ферминче. Кунта паянхи кунта сӑвакан ӗнесем 830 пуҫ, пӗтӗмпе ӗне пуҫ выльӑх 1150 пуҫ. Вот пӗрремӗш август тӗлне пӗлтӗр пулнӑ пулсан 550 пуҫ, халь ҫитертӗмӗр 830 пуҫа. Ну, ҫулталӑк пӗтиччен ҫитеретпӗр сӑвакан ӗнесене. 950 пуҫа ҫитет. Выгодно темелле, выгодно. Усси пур. 2013 ҫула илсен пӗр литр сӗт хӑй хаклӑ кайса ларчӗ 11 тенкӗне, а сутакан хакӗ 18 тенкӗне. Ҫавӑнпа вара ҫак пӗтӗм сӗт сӗтренех таса тупӑш тухрӗ 18 миллион ытларах. Юлашки ҫулсенче кунти цехсене юсаса ҫӗнетнӗрен производство калӑпӑшӗ пысӑкланнӑ. Талӑкра 15-20 тонна кӑлпасси, пилӗк-ултӑ тонна ҫурма хатӗр продукци кӑлараҫҫӗ. Ку ҫурма полуфабрикатсен цехӗ вӑл малалла аталансах пырать. Унта халӗ анчах тепӗр ҫӗнӗ пельмень агрегачӗ илтӗмӗр. Ку пельмень агрегачӗ. Ытларах ачасене килӗшет, наверное, пӗчӗк йышши пельменсем, ҫаврака пельменсем тӑвать. Ку килте тунӑ пельменсем пек пулаҫҫӗ, форми ҫавӑн пек пулать вӗсен. Ҫӗнӗ этот охлажденный текен полуфабрикатсене эпир пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн уже кӗртсе пыратпӑр ӗнтӗ. Ҫав тӗллевпе Италире ҫӗнӗ аппарат илсе килнӗ. Шӑнтнӑ ҫурма ҫимӗҫсене кӗртес шухӑш та пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ун чухне вара кил хуҫи мӑшӑрӗсен кӑмӑла каякан ҫимӗҫе кӑмакана уҫса лартмалла ҫеҫ пулӗ.